habangni takuk tai bukuk rok hingkai ang to tabo hapingo mosok haknai eiko moso bothai bisi kwrui bising bising o tongo takse thaidrop mohai mosoi sai khip ke buting no ah ah okay pasapasi aba hai ke tang moso khangnai tek polom na nang hasi hiok te kum nai tungni chekri moso beser basarni tomoro no rutugui khak tlangnai norok to jotono saimano tabo moso belai khe dam tipra hasteo tui lombani simi emon khai baniya khainai rok moso mikheteng phalnai rok manui dam bari thokjak baikha sai silap kwrikho sujuk mansa chak hima hai hingke chwng tongoi si tongkhai to botoro phano khagui chalaima chabli na dam riwi paiyawi hingke nai tongdi norok choya karui ani moso hugo boma haike khak tong norok nugui mankha na moso bilati ahainchi dam sana to koksi kwrui chai bunai bini taste thokma bo alada moso bilati na ang tlangnai nogo muisong sana bagui hingkai norok nukho na ang je moso joto taso khagya jeta jeta ungjak jeta jeta kisa yokha abo hai no khaklangna oro kangmano bwthai tongo chikon chikon bising bising blai kaham hamchai belai khaima bagui norok bwthai nugyang tongmano hingka kai ang jeta jeta ungjak no khagnai guriui oro nai tongdi ang kaisa khaka kaisa buphango musuk mankhai musuk tei kaisa buphango thanai tabuk oro nai tongdi oro hingkai mokhai phangsa thui thangka tangoi hingkai nokbar faipro o mo nokbar bai wasing ulta khai yaphang sajuk sika bo thui thangka bini oro o chwng moso tei bobisoto manani abo osombob oro tola o phangsa tongkha bini yaphango no hingke bo khai thaiano tak khai bwthai khaka abo toro asuk kwrui kha thaini thaitom tongo hingkai ang ayang tola saito ang tak khagui nainai oro nai tongdi choya kwrui subscribe khaidi subscribe oro o tongo bwthai kotor kotor bolai beser rogoso thaio oro khai bwthai chikon chikon kho mo khai kuphur jaat moso bilati bo dale pot tongo na kuphur jaat tongo thaisa kwlai thaka mai rajak wngkhe huk naithok yang thaka haping thanga takhai mai rabo ekho haibano nukhuna moso khagui yang thabuk khaksa haping khaksa huk
tabuk hingkai khaksa haping khaksa huk mo hingkai mami hanggar belang mo bufang hamsa simi phayo joto jagao bwthai thaja surung ekhota bufang kai to hamka betla khain mo khai kai o yaro to tongo yang tola site naigena phulbadam site to mo mai bulunga hamna bejal mo sobthai yang khaito tongnai mo hanga phulbadam site bla mo ranani somoy krei laikho kai ko yang khara baikha adam nukna mo raje pro sung na to tongmana jaga naro nukjak nani sakangni video roga ga ta rai bai na siri ina seka setting thamai पिक्चर अभी बाकी है yang tongkho phulbadam koma rana tongkho pa yang lunga rengai tongkho phulbadam o yang khai nukna kosom mai habatam mai non thajim phunukai bo abo hungkai mami hanggar hingkai ang pasapasi phulbadam bulungo habjak phulbadam bulungo habai yang phulbadam bulungni mosok kisa naini gena busuk jorati thaika hes phulbadam mai rok nostong nai tongba ke ko horono bomu asai bai asiri ko wati wapruo mo effect khata wati rona ha phulbadam mai se condition bo ma hain khana di jorani bisingo sing maira bai meni bagai bu phango se bomu petok so phulbadam emon khe mon koton mon bai kha khub mai bathai kaham beti mai cha sing already tini khara bai ana tin rabai phang khana pungo tin rabai phano khana pungo ka rabai nai beti mai ke mo phulbadam rok ka bak sakai ko muti ro munsuya ke to munsine mui kisi pai to mai khamo kotorma jaga tongkho te sapta khanek ni samung tongkho phulbadam ni poro jenaro nukna siri ang phulbadam mai boma haike nostong tongkha gai je somayo sing beti mai no zulum khrana chenglai o somayo sini kamla bo manthok yang thaka ani bagai ragarok choli tongo bagai sinyango gai hai bising kamla khoroksa khoroknai manma bai sing sujora samung agori haika gai tabuk kini to motamuti beti mani sias bida ingting tei khanak ai bono rasuk bayana nei khaklayo mo je tak bsai to mama shipping bulung o dukulo no joto slai jam khai shipping kaijago sini hugo mo hanga tabu yango agi beti tongmani beti bulung tongmani mo rai pekha beti mai kaijak tongmani tawaro motamuti mo haping khaksa huk khaksa ngi jota je raja khai je raja khai mo joto no huk tongkhoi hi kwbangma tongkho moso taja chairi mo te totra tamong kha mo bokelo saiji malia ke yango ko mo kha tongkho pura phulbadam mai kwbangma tongkho kai yango kai moso ro busuk buthai tong ang ta rutugui kale khai tongo yang ke to nukha ro ঠিক আছে নাই tong di channel jekri subscribe ke khairi gani na ang ek samoy mai buthai yango kwbangma yang saito mai buthai kwbangma tongpro guri camera phone tlang phaima tongo kintu tabo yango mai krikha noro nukuin tongna o wathok rok agi ek samoy ro tok phaipro o wathop no gari tong tei soton mani o jaga tabu oro to tongkho bo to phulbadam tongkho abona ang naro krikha gamo phulbadam mo yang te khe kwrwngui yango halap kotor kuar toko gabo rabanya ni te sapta genaro nuk tongna gang dini haping rogoi mosok khangnani chengi tongo moso buthai
market to belai dam o market to dam ma bagai hugni da kisa sangmani help no ama hai planning hingka ang no khona pholba dam bisingo hajak pholba dam mai yak no ko tamo bagai himto yang tongo heli robot phan pan kha kai ko mo hai ke robot no phan ka robot banchinan khop dan nango mo muti ke khengni ma bai able mo rana snang ble ma mo koita bong hamo chekrana ha rai phejik punya bana upload ge pause ne ba robot ete khajak no khona busuk mai kothuk bosak moto mo mai belai na hai nukna mai kothuk te ang him phai chongo norong na ang puluka kawati be mai munsuk sini munsuk goi tam haing tam ka kalar ini te lama sekali kable ay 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 kita mo sobu thai te bisimaya ko mo sobu mora khagde mo sobu thai yang sa cho tong phoi ko yang go nu honai yang go nu bai di sumya mai bulunga ti him ke beno go sumui mai bulunga ti him bin bosak no obasta buting no kome ke sadina ro mo ka phantok bufang o buthai ja tong na ni gina au phantok buthai chi kri ble tam petwa twa kaisa se kosok sible thu yago nang thaka ora phantok tomhai tong kosok mang de chigon on krang na khaksa sada rongmang abo phantok phantok bo tak sa jero ro baksa mo ta sa jero siko ura thase sikon tian mani mo bo asa mo bo ro bo thai kri kho ora kaisa tongo to ya ko cái xí chữ một phần nó phan trong là to cái xí còn chắc ăn tới trăng này khang cái có sọc xính nè nó sao cái gì cái thằng bùa đó tam phan trong cả hầm nhiều mô cả hầm cái gai đi ngon nóc bắt nắng kho tam trò sờ giờ là guri mà nông đi ạ mo masinga mo khai tam asa 응나 le khala masinga dah mo masinga atau butai kerei mo kai lubia dah mo lubia bosong sobai jam asai mai beng kui thamai ka ada thai no sidu thai ka ngai ban no phonung mana na haping go haping ni lubia rok masih mantap ya be antok tam phantok thai ya sa यार को तंग आंग रुतुंग नाय nge video belai lok thanai bla mo to mai rajak mang achiang thamai ka area ঠিক আছে নাই chong di share kari channel no ungai ringo tini full tip mai ra bai mam pare
जों हरते एकबार सामुं नुमुं पान्दा खायलायनाय माइ राबाय मा परे जेफोर हुगनि माइ हामसायाखै दृक दृक मुना चें फाइफोर जों अ जागाव थिक परिबार न बै पालखायै सालायनांलाय पान्दा खायलायगा गाय हुगनि सामुं जों माइ राबाय मा परे थिक हरते एकबार सामुं नुमुं पान्दांनाय नर नायथों चेकरै आनि चेनेल न साबस्क्राइब खायदि कलम तिरुक थायथों खोनादि साथुंग दखना साथुं जरावै को हुगनि मस गारि गासैबो हुगनि मसै को बिलाति मनबो बिलाति पूरा ट्रेनिंग कटाल मर गाय अरवा को मसी गाय मखाय सम गाय मसन सम सिगां बुल सिग्रा नाय सम बुलै